Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, iha rai-liur no mós iha rai-laran, hamutuk fali ho ha'u Lita Isabelita iha programa Bainaka Espesiál. Iha edisaun ohin ita sei dada lia ho ita-nia bainaka na'in-rua, ne'e edisaun espesiál tanba Timor Post tinan ida-ne'e kompleta ona 25 anos. No tema ne'ebé ita sei ko'alia iha edisaun ohin maka kontribuisaun média ba iha dezenvolvimentu nasionál. I iha ona ha'u-nia sorin ita-nia bainaka na'in-rua, i liu ha'u-nia liman karuk sorin liubá, dosente Señór Miguel Gonçalves, husi Departamentu Komunikasaun Sosiál, Fakuldade Siénsias Sosiais, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Iha klaran, ha'u fiar katak ita-boot sira koñese tiha, hatene tiha ona. Nia maka Señór Otélio Ote, hanesan sósiu ba média Timor Post. I labele dada tempu naruk, mai ita akompaña. Bondia, señór na'in-rua. Bondia. Bondia. Bondia mós ba telespetadór sira. Di'ak lae, di'ak ka lae? Di'ak. Di'ak. Oinsá ho ita? Ha'u mós di'ak. Agradese ba Maromak tanba ita sei bele mai hamutuk iha fatin ida-ne'e, ita bele hala'o ita-nia programa ba dadeer-saan ida-ne'e. Sin, hanesan ohin ita mensiona katak Timor Post ba tinan ida-ne'e kompleta ona ba 25 anos ninian. I hanesan na'in, i hanesan sósiu ba média Timor Post ninian, karik ita bele konta uitoan istória badak molok ita-boot sira harii média Timor Post iha inísiu, oinsá prosesu, faz favór. Di'ak, obrigadu barak ba pergunta. No obrigadu barak mós dala ida tan ba telespetadór sira. Ohin ami tuur iha ne'e nu'udar reprezentante sósiu ba Diáriu Timor Post, Diáriu Jornál Timor Post. Hanesan ita hatene, kuaze tinan 25 tiha ona, Jornál Diáriu Timor Post hamutuk ho ita. Ami fundadór mesak timoroan, na'in 14. Maioria, ka kuaze hotu-hotu husi fundadór sira-ne'e, mai kedas husi jornalista no jestór média iha tempu Indonézia kedas. Kuaze ami hotu hahú iha mundu média iha 1992, 1993. Bainhira Diáriu Suara Timor Timur ka koñesidu ho STT momentu ne'ebá, harii iha Timor-Leste. Bainhira ami-nia kontribuisaun durante 1992 to'o 1999, ita-boot sira ne'ebé karik momentu ne'ebá moris no adultu ona iha momentu ne'ebá koñese STT nia kontribuisaun iha prosesu dezenvolvimentu momentu ne'ebá, no mós prosesu luta ba independénsia iha momentu ne'ebá. Ho esperiénsia sira ne'ebé ami iha, bainhira 1999 ita-nia rai iha distúrbiu maka'as polítika no seguransa, ita hotu halai namkari. Ami kuaze maioria husi jornalista no jestór sira husi Suara Timor Timur halai ba Jakarta, hetan tulun husi ami-nia belun média sira, ami halibur malu iha Jakarta. Loloos ne'e ami kontinua tan ami-nia viajen atu ba Filipina ou atu ba Portugal. Maibé komu tratamentu ba dokumentu sira atu oinsá bele kontinua viajen ba rai sira-ne'e kleur, entaun ami rona mós katak Nasoins Unidas, liuliu liuhusi Austrália, sei haruka INTERFET atu tama ba Timor hodi asegura Timor-Leste hafoin de violénsia iha 1999 tanba milísia pró-Indonézia no militár Indonézia halo distúrbiu boot iha ne'e, entaun ami hanoin katak parese ita sei labele sai tan ona ba nasaun sira seluk, ita sei fila fali ba Timor ita-nia rai. Entaun ami hamosu ideia, hasoru malu iha Jakarta sentru, ami tuur ko'alia ba malu, ami ko'alia oinsá mak se akontese karik INTERFET tama duni. Se akontese karik repatriasaun refujiadu sira ba ita-nia rai, oinsá ita-nia pozisaun. Ami hotu konkorda katak ita fila ba Timor-Leste, ita harii média no ita kontinua ita-nia profisaun, kontinua kontribui ba ita-nia rai liuhusi área komunikasaun sosiál. Molok ami mai tanba 99 sei iha hela problema boot seguransa, ami-nia jornalista senior na'in-rua iha ne'e ona. Ha'u bele temi mana Rosa Garcia, maun Jesse Menes, sira iha Dili tiha ona. Ami fó orientasaun ba sira atu halo saida de'it mak ita-boot sira bele, hodi distribui informasaun ba públiku. Ami husu sira ba hasoru Amu Bispu Belo momentu ne'ebá, i ami husu atu bele ho fotokópia de'it mós la problema. Entaun sira simu, sira dehan di'ak, ami halo, iha ne'e sira komesa halo kobertura, sira iha ideia hasai ideia, depois hakerek testu, fotokópia, depois distribui ba públiku. Outubru 99, ami tama fali mai Dili, no hahú kedas iha outubru, ami komesa buka ona parseria, esforsu ba doadór sira atu bele tulun ami bele hahú fali estabelese média ida. Ami komesa hamutuk outubru, novembru, to'o dezembru, ami hetan reasaun di'ak husi USAID momentu ne'ebá, no mós doadór sira seluk momentu ne'ebá, ami tuur hamutuk ko'alia, i to'o ikus ami design duni jornál ida ho naran Timor Post. Maibé atu lori ida-ne'e bele realiza, ami hetan tulun husi Universidade Brisbane, iha Austrália. Sira, iha momentu ne'ebá komu iha programa ida sira bolu formasaun ka treinu jornalista pós-konflitu. Entaun, timoroan na'in 12, inklui mós ami balu husi Timor Post, partisipa hotu formasaun iha Brisbane. Ami kontaktu meeting ho sira, i design jornál Timor Post nia logo, ami halo iha Brisbane, ami print iha ne'ebá, depois ami fila fali mai, hetan tulun husi Brisbane, ho komputadór, baibain komputadór neen, lori mai to'o Dili, depois ami hahú ona hamutuk iha Dili, ami buka fatin. Primeiru buka fatin iha Yayasan Hak ohin loron, maibé depois tanba ne'e Yayasan Hak tenke uza, ami muda fali mai Bebora ne'ebé ohin loron sai fatin ba Timor Post nia publikasaun. Ami hetan fatin ida-ne'e, uluk fatin ida-ne'e gedung Bangdes. Ami hamoos ida-ne'e, no to'o ikus ami bele prodús notísia husi fatin ida-ne'e. Maibé momentu prodús notísia, seidauk uza fatin, ami uza ami-nia kolega nia uma iha kotuk ne'ebá, ami prodús iha ne'ebá, depois formatu primeiru ami halo de'it fotokópia iha forma A3, A3, depois ami fotokópia, uza mesin fotokópia boot, ami hektar, depois ami distribui ba públiku iha ne'ebá. I loron primeiru ne'ebé ami hili nu'udar loron publikasaun ba Diáriu Timor Post, mak 29 de fevereiro, tinan 2000. Iha momentu ne'ebá ne'e, loron ida ne'ebé Prezidente Repúblika Indonézia Gus Dur vizita Timor, ami hahú ami-nia publikasaun iha loron. Ami hili loron ida-ne'e tanba signifikante tebetebes. Indonézia nu'udar nasaun ida ne'ebé okupa ita, depois violénsia mós tanba kauza husi sira-nia asaun militár nian, ho pro-militár, milísia pro-Indonézia sira, ami fó publikasaun loron ida-ne'e nu'udar mós ami-nia respeitu ba Prezidente Gus Dur ne'ebé ho laran luak bele vizita Timor-Leste, desde ke sira iha pozisaun ida ne'ebé ladún di'ak iha momentu ne'ebá iha komunidade internasionál. I loron dia 29, mak loron 1º de fevereiro, mak loron primeiru Diáriu Timor Post terbit. To'o ohin loron. Assim, liuhusi prosesu ida ke ita bele dehan altura ne'ebá ne'e iha hahú ho iha situasaun ida ne'ebé ita bele dehan hahú hanesan ne'e, Timor Post hamriik. Maibé hanesan ita-boot sira na'in 14, iha vontade ne'ebé di'ak, iha komitmentu, hodi bele ikus mai be hodi konsege harii média Timor Post, i ne'ebé ohin loron tama ona iha 25 anos ninian. Agora ita tama ona 25 anos. Tuir ita-boot ninia haree, ita-boot ninia observasaun, sá progresu maka Timor Post ne'e konsege atinje to'o ohin loron ne'e? Kuandu ita harii kompañia ida ba kompañia média, ho instituisaun saida de'it, ita-nia sasukat mak tinan tolu primeiru. Tinan tolu primeiru. Signifika tinan primeiru ita harii, tinan segundu ita hametin, tinan terseiru ita haburas. Tinan primeiru ita harii, ami na'in hirak harii, depois tinan segundu ami hametin, hametin ho, por ezemplu, komesa loke ona liras ba ema foun sira bele tama, ami komesa ona hadi'a nia regra, oráriu produsaun, nia kualidade uitoan, depois tinan datoluk ami komesa haburas, la'ós de'it iha Dili, maibé ami loke ona distribuisaun ba munisípiu, ami loke tiha ona korrespondente munisípiu, no kontinua nune'e de'it dezenvolve nia konteúdu to'o nia jestaun ba negósiu, la'o terus, i to'o ohin loron ita bele hetan tiha ona tinan 25. Nune'e signifika ami-nia teste ba jornál ida-ne'e bele la'o ka la la'o, liu tiha ona Ita dupla tiha ona tinan tolu, tinan tolu, to'o ohin loron ita tinan 25 anos. I ita hatene agradese tebes tanba ita-nia lia-na'in sira, sosiedade tomak, komesa kedas husi ema sira nivel paling kraik to'o sosiedade nivel leten, rekoñese katak Timor Post nu'udar jornál ida ne'ebé tuan, ho nia servisu-na'in sira ne'ebé iha esperiénsia no profisionál, jornál ida ne'ebé hetan duni fiar iha publikasaun públika. Tanba ne'e mak ami metin nafatin ohin loron, ita bele uza liafuan ida baibain ami uza, Timor Post iha tanba imi, Timor Post boot tanba imi. Oke, ha'u fila fali ba Señór Miguel, hanesan dosente ba Departamentu Komunikasaun Sosial UNTL ninian. Pontu de vista husi parte akadémiku ninian i liuliu ba iha komunikasaun sosiál, ita hatene katak Timor Post hanesan média primeiru ne'ebé eziste, hafoin de'it Timor-Leste hetan ukun-an referendum, ita manán referendum. Ita hatene katak mós Timor Post hanesan média ida ne'ebé harii iha Ahuk Desa nia laran. Maibé tanba de'it ho komitmentu timoroan na'in 14, ohin loron Timor Post hamriik, no tinan ne'e kompleta ona 25 anos. Oinsá husi parte akadémiku ninia haree no observa kona-ba dezenvolvimentu média iha Timor-Leste i partikularmente média Timor Post. Di'ak, obrigadu ba mana Lita, moderadora, ha'u-nia respeitu ba señór Otélio, hanesan mós veteranus, jornalista veteranus iha Timor, ema hotu rekoñese ida-ne'e. I ha'u-nia agradese ba konvite, konsege konvida dosente nu'udar mós perspetiva akadémiku ne'ebé husi universidade. Tinan 25 Timor Post eziste, ne'e progresu boot ida, i de parabéns. Agradese ba ita-nia fundadór sira, no sósiu sira ne'ebé ke kontribui ba média nia ezisténsia. Agora, se ita haree kona-ba média nia ezisténsia no kontribuisaun ba dezenvolvimentu nasionál pós-konflitu, ita liga ita-nia kontestu Timor, média, prinsipalmente Timor Post, tanba ohin señór Otélio konta ita-nia ezisténsia dezde hahú husi Timor nia inísiu ba independénsia. Ne'e hanesan buat ida ke ita terus hamutuk ho komunidade iha momentu ne'ebá, ema seidauk konsege halo uma, maibé Timor Post eziste hamutuk ho situasaun ida ke mais difisil. Entaun, iha pontu ne'ebé ke ita bele define katak kontribuisaun ne'e ita harii, normalmente ema sempre temi buat ida naran peace building ho capacity building. Entaun, iha buat rua ne'e, Timor Post kontribui dezde inísiu Timor nia independénsia ne'e. Entaun, husi informasaun sira ne'ebé ke ohin señór konta katak husi ida ezemplár ita imprime. Pois, hectare hamutuk, mas agora la konsege hectare tanba ita-nia evolusaun ne'e. Entaun, ida-ne'e kontribuisaun ne'ebé ke Timor Post, média Timor nia, i média sira iha Timor-Leste nia kontribuisaun, liuliu partikularmente Timor Post ne'e, buat ne'ebé ke ita kontribui ona ba aspetu rua ohin temi kona-ba peace building, capacity building ne'e, iha kontestu dezenvolvimentu ne'e, oinsá maka atu hatutan komunikasaun entre ita-nia povu ho ita-nia ukun-na'in sira, ou ukun-na'in ho ita-nia povu. Ida-ne'e, liuhusi publikasaun sira ne'ebé ke durante ne'e média sira fó sai, tantu iha televizaun, iha rádiu, inklui média jornál, agora ita tama ona média ne'ebé ke dijitál, dijitalizadu, Timor Post konsege tama duni, sobrevive duni iha situasaun ida ke mais difisil, mas agora ita haree ba, ladún nusá ida, mas konsege halo buat ne'ebé ke ha'u hanesan akadémiku, mas ha'u mós hanesan leitór ida ba Timor Post, ha'u mós lee konteúdu sira ne'ebé ke durante ne'e Timor Post fó sai. Ha'u hanoin ida-ne'e buat ne'ebé ke di'ak, ita bele aprende ho informasaun sira-ne'e bele muda. Tanba ohin loron ita-nia sidadaun sira-ne'e sivilizadu tanba informasaun ne'ebé média fó sai. La iha sosiedade ida ke ohin loron eziste la iha média. Ne'e imposivel ida-ne'e eziste, mas. Entaun, ha'u hanoin ke ita-nia sosiedade ohin loron di'ak konta ho Timor Post nia ezisténsia, informasaun sira ne'ebé durante ne'e. Entaun, ha'u hanoin katak média, liuliu Timor Post nia kontribuisaun ba dezenvolvimentu ne'e, ne'e importante loos, i ita presiza, ami, nu'udar leitór ou nu'udar akadémiku, presiza louva no apresia ita-boot sira ne'ebé konsege harii média ne'e desde inísiu. Tanba, por ezemplu, iha 99, 2000 sira-ne'e, ami sei ki'ik. Ha'u foin eskola pré-sekundáriu ne'e ladún nasaida. Mas ha'u konsege rona Timor Post tanba ita-boot sira-nia ezemplár ne'e dala ruma konsege distribui to'o eskola sira to'o iha área sira ne'ebé. Ha'u-nia hanesan ne'e. Iya, hanesan ohin mós be dosente mensiona uitoan katak durante ne'e be asesu mós informasaun be husi Timor Post ninian. Ha'u hakarak husu de'it, hanesan leitór. Hanesan leitór, oinsá ita-boot ninia haree ka ita-boot ninia observasaun kona-ba publikasaun informasaun ne'ebé durante ne'e média Timor Post fó sai? Di'ak. Timor Post nia publikasaun ne'e ita haree katak mezmu ke nia diáriu, maibé konsege fó sai informasaun ne'ebé balansu, fonte sira-ne'e. I até informasaun balu ke ita-boot sira-nia korrespondente sira iha munisípiu sira, ida-ne'e konsege lori informasaun sira husi baze mai to'o iha ne'e. Entaun, tuir ami-nia haree katak informasaun ne'ebé jornál Timor Post fó sai ne'e, informasaun ne'ebé reflete ba moris sosiedade nian, reflete ba ita-nia dezenvolvimentu, iha setór edukasaun, agrikultura, polítiku, jéneru, ho sira seluk tan ne'ebé ke ohin loron pertense ba ita-nia sosiedade ne'e. Entaun, husi informasaun sira ne'ebé Timor Post fó sai ne'e, ho nia primeiru nia balansu, nia kredivel, iha akurásia, iha buat balu dala ruma iha protestu uitoan, mas ne'e iha momentu COVID, mas ne'e ladún boot buat. Iha publikasaun balu de'it, mas ne'e la'ós buat boot ida. Ita sura buat ne'ebé di'ak liu husi Timor Post halo ne'e mais importante loos, tanba ami konsege lee, por ezemplu, ha'u fó ezemplu, durante ita-nia COVID ne'e, média hotu-hotu la la'o, mas Timor Post konsege la'o. Loos. Ami buka hela informasaun sira, ida informasaun ofisiál ne'e iha ne'ebé. Mas Timor Post konsege fó informasaun ida-ne'e. Sin. Agora, tanba ohin loron dijitalizadu, média sosiál sira fó sai informasaun ne'ebé hanesan, mas ita labele fiar ba ida média sosiál tanba la kredivel kala. Loos. Tapi se buka, mas afinál no fim Timor Post konsege fó sai informasaun sira. Entaun ida-ne'e hanesan leitór apresia ita-boot sira-nia publikasaun, servisu sira-ne'e. I ha'u la rona katak iha problema boot ne'ebé ke konsege hasoru Timor Post. Entaun ida-ne'e hatudu katak Timor Post la'o hela tuir regra jornalizmu nian, prinsípiu konstitusionais, ita-nia lei komunikasaun, ne'e buat ne'ebé ke durante ne'e ami haree. Oke, fila fali ba be maun Ote ninian. Tanba hanesan ohin mós husi parte akadémiku mensiona iha pontu rua, harii kapasidade, i nune'e mós be harii estadu. Ya. Husi be hanesan sósiu ba média Timor Post ninian. Tanba ita mós akompaña katak durante ne'e iha ona ita ninia rekursu umanu ne'ebé bele dehan sei natoon hela. Ba futuru, oinsá maka husi parte na'in sira bele investe mós ba iha harii kapasidade ba iha ita-nia rekursu umanu, hodi bele hadi'a kualidade ba rekursu umanu ninian? Mas ita hatene, organizasaun saida de'it, instituisaun saida de'it, bainhira atu hahú nia estabelesimentu, iha kritéria tolu mak presiza tebetebes. Primeiru, rekursu umanu. Segundu, osan. Terseiru, nia programa. Tanba ne'e mak rekursu umanu nu'udar rekizitus ida ne'ebé la para husi tempu ba tempu. Ita haree, 1999, fulan Outubru, kuandu ami tun mai, ami kuaze na'in-78 de'it husi ema sira ne'ebé mak servisu iha momentu tempu Indonézia. Bainhira ita tama ba tinan 2000, ita atu publika ona jornál, ita sente katak ita na'in hira de'it la to'o, tenke aumenta. Entaun, ami buka jeitu oinsá aumenta ema. Depois, 2002, ami sente katak se ita na'in 10 de'it mak tuur iha salaun redasaun la to'o. Ita tenke forma tan ema. Nune'e ami ideia mosu, ami harii tiha Sentru Formasaun Timor Post. Uluk ami bolu LP4, Lembaga Pendidikan, Penelitian, Pengembangan Media. Ne'e mak ita hodi kria sentru ida-ne'e 2 de fevereiro 2002, ita ofisializa Sentru Formasaun Timor Post, husi iha ne'ebá mak ita hamosu ona ema foun junior sira mai, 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 to'o ohin loron. I ajuda forsa iha momentu ne'ebá para bele atinje setór hotu-hotu nia matéria ba publikasaun. Depois Timor Post avansa di'ak, hahú Timor Post avansa di'ak. Tanba hanesan ohin ita dehan, kuaze Timor Post de'it mak eziste momentu ne'ebá. Iha mós STL, mosu tiha ona, maibé iha kompetisaun Timor Post sai nu'udar média ida ne'ebé forte. Entaun, ami sente katak ami mesak forte loos. Até 2008, 2009, entaun, kuandu to'o 2010, ita komesa iha ona kompetisaun. Tanba mosu tan média sira seluk. Por ezemplu, mosu Diáriu Nasionál momentu ne'ebá, 2004 mai. Komesa kompetisaun iha, komesa kompetisaun iha. Timor Post tenke buka maneira oinsá atu jere rekursu ne'e di'ak para labele to'o monu i lakon. Ida-ne'e mak ami kontinua investe ema rekursu umanu. Maibé kuandu 2010 mai, kompetisaun ne'e ohin la'ós mosu média de'it ona. Maibé kompetisaun ne'e mosu iha oinsá média sira kompete malu atu hetan ema di'ak. Nune'e ita haree sabotajen entre média akontese. Média balun mai foti fali ema Timor Post ne'ebé di'ak, Timor Post bá foti fali husi média sira seluk ne'ebé di'ak. Entaun Timor Post iha momentu ne'e hahú ona halo despedida ba funsionáriu sira ne'ebé deside atu muda fali ba fatin seluk. Entaun ami tenke renova fila fali ami-nia estratéjia, oinsá mak ita simu fali ema ba estájiu, ba voluntáriu. Ne'e mosu terus mai 2011 sa'e mai leten até agora, ita-nia maneira investe rekursu mak hanesan ne'e. Ami la'ós de'it simu de'it ema husi formasaun báziku, depois mai simu kedas nu'udar jornalista. Maibé nia mai nia tenke liu lai estájiu, nia tenke liu lai voluntáriu. Kuaze fulan 6, fulan 7 nia laran. Inklui mós ema sira ne'ebé mak gradua husi komunikasaun sosiál. Mai ho etapa ida-ne'e hanesan. Sira tenke mai lai ho estájiu, sira tenke mai voluntáriu, mak ita bele deside. Tanba oinsá mós, ita hatene 2011 mai akontese invazaun foun husi média dijitál. Ne'ebé ami tenke iha estratéjia ida atu kompete, prepara ema di'ak atu labele monu ba invazaun ida média sosiál ne'ebé lalais liu, atuál liu, maibé lia-loos ita labele sukat husi sira. Entaun ita forma ita-nia ema. Oinsá ami-nian esforsu atu bele kapasita jornalista sira iha Timor Post. Ami tenta utiliza rekursu jornalista di'ak sira iha Timor, mai halo refreshing jornalístiku. Ami mós koopera ho ema sira husi internasionál, bele mai tuir formasaun ou fó formasaun iha ne'e, hodi introdús maneira foun iha mundu jornalizmu. Ami mós haruka ema ba liur, por ezemplu, ba Indonézia, ba Xina, para ema bele tuir formasaun para eleva nia kapasidade téknika, kapasidade profisionál, no kapasidade intelektuál. Nune'e bainhira fila nia bele fahe ba sira seluk. I ohin loron, ita iha ona Konsellu de Imprensa, ita-nia jornalista sira, Timor Post, ativu tebes, haruka ema partisipa iha formasaun sira-ne'e. Desde ke hanesan ne'e, estratéjia ne'e, nu'udar jestór, nu'udar kompañia, ami presiza hadi'a tan estratéjia atu bele mantein ho rekursu sira ne'ebé di'ak, servisu permanente ho ita to'o tinan naruk, no bele hadi'a kualidade jornalista ne'ebé di'ak liután. Sin, hanesan ohin maun mensiona mós katak be, sei mantein, maibé molok tama ida-ne'e ne'e, ha'u hakarak husu, ha'u dada uitoan ba fali kotuk lai. Altura ne'ebá, tanba ita-boot sira iha antes, iha tempu Indonézia, hanesan mós be jornalista ba STT, Suara Timor Timor. Maibé tanba sá mak depois de ita-boot sira fila mai, la kontinua STT, tenke harii fali média foun ida ne'ebé ikus mai hanaran Timor Post ne'e ne'e. Primeiru tanba ami na'in 34, ne'ebé tau hamutuk ideia, la'ós na'in ba Suara Timor Timor. Tanba ida-ne'e marka ema nian ona. Tanba ita hatene direitu sósiu i direitu de merek, ne'e ema nian tiha ona. Jadi ami hanoin tiha kedas ona risku husi ita utiliza ida-ne'e, depois to'o ikus nia na'in loloos mai fali, ita bele hasoru malu iha tribunál. Entaun ami hamosu ideia lae, ita nafatin ita hamutuk, maibé ita tenke uza naran seluk atu labele sira kontra malu, ou hetan fali problema iha loron ikus. Nune'e ami hatene tiha situasaun ne'e i loos duni. Ami foin la'o kala fulan rua, fulan tolu, ikus mai STL mós hahú ona nia publikasaun iha Timor. Kuaze iha fulan Juñu tinan 2000 mós. Nia tutur malu, entaun. Tutur malu. Entaun ami sente seguru loos ona. Ami iha naran ketak, ami-nia ekipa maioria husi eis-jornalista Indonézia kedas, ami avansa ho ida-ne'e. Katak husi be Eminénsia 64, ida-ne'e mak ba be terrenu hodi halo kobertura, hodi halo prosesu editing, depois ba prodús. Sin. Inklui mós kaer asuntu negósiu hotu. Ne'e kuaze ami na'in hira ne'e mak troka malu. Tanba sá ohin dehan, hahú ho ema na'in 12 hanesan ne'e. Mesak ema esperiénsia antes, ami mak kaer duni ida-ne'e, ne'e mak ohin dehan, to'o 2001, fulan Setembru, ami hamosu ideia ida, di'ak liu ita fó formasaun ba labarik sira, para iha baris kedua, para ita tama tinan sira tuirmai, ita iha forsa nafatin tanba ita hanesan ne'e de'it ita sei la avansa. Entaun, hotu-hotu konkorda, 2 Fevereiru 2002, ofisializa sentru formasaun ne'e, ne'e mai tan ema barak, entaun, ami bele fahe maluk knaar tuir sira, departamentu sira iha be média ne'e, bele la'o di'ak. Signifika katak imi na'in hira ne'e, ita-boot sira multi talent, eh? Ya, multi talent, ya. Indonézia dehan be serbaguna. Ya, bele be kobre hotu. Ya. Área negósiu bele tama, área be jornalizmu bele tama, ba iha editing nia mós bele tama hotu. Agradese. Ha'u fila fali ba parte akadémika ninian. Tanba ita hatene katak, depois de ita ukun an to'o ohin loron, ita tama ona iha 25 anos, ne'ebá iha referendum, ita sura kedan husi 2000. Oinsá husi parte akadémika ninia haree dezenvolvimentu média nasionál iha Timor-Leste. I depois oinsá mós be husi parte akadémika ninia observasaun, monitorizasaun ba iha kualidade ne'ebé durante ne'e média nasionál sira be kompete. Tanba ita hatene katak ohin loron kompetisaun maka'as loos. Ya. Di'ak. Ita haree husi dezenvolvimentu média nian ne'e. Por ezemplu, ita dezde inísiu independénsia ne'e média uitoan de'it, ha'u bele sura de'it balu, depois balu sura hotu sin. RTL, Timor Post konta, ho STL iha momentu ne'ebá. Ne'e média sira ne'ebé ami rona. Depois ikus-ikus mai, RTK, Rádiu Timor Kmanek. Ikus-ikus mai, ita haree hanesan Diáriu bele eziste, ne'e jornál independente bele eziste. Ho média eziste, mas lakon tiha média kroat. Ha'u rona, ha'u rona. Inklui média seluk tan. Agora, ne'e hatudu katak média ne'e sobrevive iha ita-nia prosesu dezde inísiu mai. Agora, se ita haree husi média nia dezenvolvimentu ne'e, iha dezafiu lubuk hirak média ne'e enfrenta. Mas konsege nia funsiona. Agora, ita haree em termos de kualidade, ita haree husi informasaun ne'ebé ke durante ne'e ita asesu. Agora, se konsege média fó sai informasaun ne'ebé ita asesu, ita komprende kona-ba situasaun ne'e, normalmente sira uza limoes atu ha. Entaun, ida-ne'e ajuda ona públiku komprende kona-ba eventu ne'e, akontesimentu ne'e iha ne'ebé agora. Em termos de kualidade, ne'e leitór, hanesan ami sira-ne'e, ami mak haree nia kualidade ne'e to'o iha ne'ebé. Agora, Timor Post asume ida kualidade ne'e. Agora, ita labele nega, tanba nia kontribuisaun dezde independénsia, ami sira-ne'e dala ruma hakerek, seidauk hatene. Maibé husi akadémiku foin hatene hakerek, oinsá atu aprende jornalizmu, mas ita-boot sira hahú dezde inísiu. Entaun, hatudu katak kualidade ne'e ita labele sukat, maibé atu hakarak sukat di'ak liu, ita tenke halo peskiza ida espesífiku kona-ba ami-nia kualidade ne'e oinsá. Mas ha'u haree, ita bele ko'alia, ita bele interpreta de'it apenas nia konteúdu durante ne'e, média sira kontribui informasaun be kualidade ba ita-nia audiénsia, ba públiku, ba ita-nia sosiedade tomak, tantu iha Timor, no mós iha nasaun. Agora nia dezenvolvimentu ne'e mak média ohin loron tama to'o iha dijitalizasaun, ita konsege haree fasil loos ba ita atu hetan informasaun, mas di'ak liu ne'e mak ita hakarak haree, asesu média ne'ebé ke profisionál, por ezemplu, hanesan Timor Post, hanesan média sira ne'ebé ke RTTL, GMN, ou média sira seluk ne'ebé ke informasaun ne'ebé garante nia kredibilidade ka nia balansu de informasaun ne'ebé ke mais kredivel ne'e. Entaun, hatudu katak kuandu informasaun nia kredibilidade iha, nia balansu de fontes ne'e iha, ita haree ona katak nia iha ona kualidade de informasaun. Atu julga katak kualidade la kualidade, mas ita mak, entaun, hatudu katak ita ohin loron sivilizadu, ita-nia koñesimentu aumenta, ita konsege aprende oinsá maka atu kompete ho ema seluk, hanesan ohin señór Otélio dehan. Ida-ne'e tanba informasaun ne'ebé média fó sai, ita asesu, ita rasik uza fali informasaun ne'e hodi hadi'a ita-nia hanoin, no ita mós bele aplika sasán sira-ne'e iha ita-nia situasaun moris loron-loron. Ha'u hanoin ne'e importante loos. Sin. Sin, ita mós hatene tanba ohin mós husi parte be maun Oten mós mensiona kona-ba be kualidade rekursu umanu, i liuliu be iha jornalista sira ninian. Tanba ha'u hatene mós iha Departamentu Komunikasaun Sosiál ne'e mós prepara hela rekursu umanu ida ne'ebé di'ak. Ita ko'alia kona-ba rekursu umanu, i liuliu ba iha be kualidade, maibé ha'u mós hakarak husu, oinsá husi parte be akadémiku ninia haree kona-ba dezafiu ne'ebé durante ne'e ita-nia jornalista sira sei enfrenta, tanba maioria, dala balun ita mós rona informasaun katak jornalista timoroan ne'e ema seidauk fó konfiansa, ema seidauk tau fiar ida. Agora, oinsá husi parte akadémiku ninia haree kona-ba ida-ne'e? Ita-boot haree katak timoroan, jornalista timoroan ne'e ne'ebé tebes seidauk iha kualidade ida, ou sei presiza buat barak? Di'ak. Iha koñesimentu normalmente ita asesu, até iha eventu boot sira sempre dehan. Prezidente Konsellu Imprensa mós sempre temi buat ida-ne'e. Buat ida sai jornalista ne'e, ne'e paixaun, ita-nia vokasaun. Entaun, ita-nia kualidade média ohin loron ne'e, haree aspetu ida importante mós, maka rekursu umanu ita liga ba jornalista sira. Agora, jornalista ne'ebé ke nia vokasionadu, nia moris mai ho nia karakter ne'ebé ke nia tenke serví ba sai jornalista, ne'e dala ruma nia tenke aprende barak, la'ós apenas atu mai hakerek notísia de'it, mas nia mós tenke lee fali média sira seluk para atu aumenta nia wawasan ne'e para nia bele, epa, ohin ha'u hakerek kona-ba ida-ne'e, mas aban ha'u hakarak muda nia konteúdu ne'e halo di'ak uitoan. La'ós atu foti ema nian, mas ha'u koko atu halo ida ne'ebé diferensa, úniku diferensa ne'e. Entaun ida-ne'e hatudu katak nia diferensa ne'e agora. Se ita haree husi aspetu rekursus umanus, se jornalista sira aprende iha paixaun ne'ebé di'ak ba jornalista ne'e duni, parese sira-nia kualidade, sira-nia koñesimentu ne'e aumenta, sira-nia paixaun, sira hadomi duni sira-nia servisu ne'e. Entaun, agora, self development, eh? Self development ne'e importante loos. Tenke iha. Mas agora, konforme ba média sira, maka hili jornalista sira ne'ebé ke ita di'ak, di'ak duni ba ita, merese ba ita-nia instituisaun, ita uza tuir ita-nia rekursu no kritériu ne'ebé ke iha. Ami iha universidade, ami hanorin de'it teoria no prátika uitoan de'it, depois no fim sira gradua, mak sira bá buka rasik. Entaun ida-ne'e, agora atu hatete katak sira kualidade, ne'e fila ba instituisaun ne'ebé ke sira servisu ba, maka sira ne'e sira. Tanba sira labele mai kualidade kedas, mas sira tenke tama iha sistema, depois sira aprende tiha lai, depois sira evolui, evolui, evolui. No fim, sira mós profisionaliza an iha ne'e saida. Ne'ebé, nia prosesu ne'e la'o, i nia dezenvolvimentu ne'e, média ohin loron ne'e bele kompetitivu tanba hahú husi jornalista ida nia hanoin, hahú husi nia forma ángulu, nia tun ba entrevista, mai hakerek. Ne'e nia prosesu ke ida ke jornalista sira. Ne'e sakrifísiu ne'ebé boot. Entaun, maibé, dezafiu, liga ba dezafiu ne'e maka ohin loron ita iha buat ida dijitalizasaun, ita seidauk publika, mas ema fó sai tiha ona. Entaun ida-ne'e dezafiu boot. Entaun jornalista koko tenke halo diferensa uitoan, ho ida be ema ne'e saida. Agora jornalista mós dala ruma iha preokupasaun barak loos. Preokupasaun balu dala ruma hanesan ohin señór Otélio dehan, sira ita problema uitoan ho buat ida saláriu buat sira-ne'e. Mas ema barak ke ohin loron sei sai jornalista, sira la preokupa buat ida saláriu. Sira gosta mak buat ida ami-nia informasaun konsege sai. Entaun signifika katak sira mós iha paixaun duni, i grasas a Deus ke sira-nia kontribuisaun mós barak loos ba ita-nia sosiedade ohin loron. Iya. Ba fali be Maun Ote. Agora, oinsá maka ita bele mantein ka ita bele tanba hanesan ohin kontinua fó kapasitasaun ba iha be ita-nia rekursu umanu i liuliu parte redasaun, jornalista sira, inklui mós ba editór sira ninian. Oinsá mak ita bele be, tanba dala barak akontese, bainhira ita-nia rekursu umanu mais kualifikadu, mas sira la be hakmatek ona iha fatin ida. Agora, oinsá mak Timor Post be ba oin, bele be keep rekursu umanu be kualifikadu? Ya, hanesan profesór dehan, ha'u hakarak reafirma mós uitoan, molok hatán pergunta ne'e. Loos duni katak ita-nia rekursu umanu la'ós de'it mai husi ema ne'ebé nivel intelektuál aas, maibé mós tenke iha kapasidade tékniku mós tenke maka'as. Tanba iha kombinasaun entre rua ne'e mak ita bele rezulta notísia ida ne'ebé ita bolu lia-loos. Lia-loos. Tanba lia-loos mai husi faktus, mai husi informasaun. Faktus, dadus no informasaun. Ne'ebé se ema ida ho nia intelektualidade, ema ida ho nia kapasidade téknika, ne'e bele rezulta ida-ne'e ba notísia ne'ebé di'ak. I agradese mós, tanba desde 2009, karik se la sala, 2010, karik se la sala, UNTL loke komunikasaun sosiál, nu'udar kontribuisaun di'ak ida ba Timor-Leste, liuliu komunidade média, atu hetan ema ne'ebé preparadu ba área ida-ne'e. Ho kontribuisaun sira-nian, kontribuisaun média hotu-hotu, hanesan UNDN, konsege forma karakter sidadaun. Konsege forma opiniaun públiku, desizaun polítika husi ukun-na'in sira ho kualidade. Fila fali bazeia ba opiniaun públika ne'ebé kontribui liuhusi meius komunikasaun sosiál, ukun-na'in sira foti nu'udar baze atu halo diskusaun, halo desizaun no fó fila fali ba ita-nia povu. Ida-ne'e importante loos husi dulas ba dulas mai ba papél média nian, média nian. Loos. Kuandu oinsá prepara sira rekursu umanu iha Timor Post. Hanesan ohin ita dehan, kapasita ita-nia an rasik, primeiru. Sin. Buka dalan, partisipa kursu jornalizmu báziku, depois buka dalan kontinua estudu iha komunikasaun sosiál, depois buka dalan bele tama iha meius komunikasaun sosiál ida-ne'e parte ida husi investimentu inísiu. Entaun, meius komunikasaun sosiál sira ho sira-nia órgaun komunikasaun sosiál tomak, kompañia tomak, mós tenke iha esforsu atu kontinua fó kapasitasaun ba ninia, saida, sosiedade ka ninia funsionáriu sira liuliu iha sala redasaun nian. Iha buat rua ohin ita temi, kapasidade téknika, kapasidade profisionál, no ikus kapasidade intelektuál. Intelektuál. To'o ida-ne'e mak ita haree katak média, kuaze média barbarak, la konsege jere investimentu iha kapasitasaun ida-ne'e. Tanba sira parese sei konsentra liu ba oinsá produtu ne'e bele sai lai, oinsá bele hetan rendimentu lai, mas la kompara ho oinsá produtu ne'e bele sai, mas sustentável, no hetan fiar nafatin husi públiku, tanba de'it ita-nia performa kualidade. Ne'e mós kualidade jornalizmu, ho ita iha ema ida kapasidade téknika, kapasidade profisionál, kapasidade intelektuál iha ita-nia média, mós parte ida husi ita-nia marketing ba ita-nia kompañia média. Marketing ba públiku katak haree, ami-nia média ne'e iha ema ne'ebé kapasidade téknika, ema ne'ebé kapasidade profisionál, ema ne'ebé kapasidade intelektuál. Média sira liuliu Timor Post, ami buka hela dalan atu oinsá rekruta ema sira ne'ebé bele kompleta ona ho kapasidade intelektuál. Ita, por ezemplu, ita fó oportunidade ba graduadu sira husi komunikasaun sosiál, ou ema estajiáriu sira husi komunikasaun sosiál, bainhira sira to'o tempu ida estájiu profisionál, sira hakarak uza oportunidade iha média sira, Timor Post sempre nakloke. No ita bele haree katak iha rezultadu ida rua iha ona Timor Post. No maibé iha balu ke, por ezemplu, ita fasilita tiha ona, depois ikus mai ema sabotase tiha. Média balu mai sabotase tiha, muda tiha ba fatin seluk. Ne'e loos, ne'e iha influénsia ida-ne'e tanba ema hanoin buat rua. Ha'u hakarak iha kapasidade téknika profisionál de'it ka, ou mós ha'u hakarak iha ha'u-nia sustentabilidade ba moris. Loos. Tanba bele oinsá mós kondisaun moris iha kompañia média sira, no liuliu sira sala redasaun tenke planeadu, tenke garantidu. Tanba ema profisionál, ema tékniku maka'as, intelektuál maka'as, mas se kondisaun moris la preparadu, Loos. sira bele hili dalan ida-ne'e. Maibé Timor Post nunka bandu ema ida atu labele muda ba fatin seluk. Ne'e direitu sira-nian atu muda ba fatin seluk, tanba ida-ne'e mak ami-nia misaun. Buras ba, haboot an ba, ba até balu ko sai harii tan média. Loos. Iha Timor-Leste, ohin loron sira mosu nu'udar média profisionál, di'ak loos. Loos. Ida-ne'e mak ami-nia kontribuisaun, kompañia Timor Post SA, buka nafatin esforsu atu preenxe nafatin lakuna sira ne'ebé mak karik akontese. Ya. Loloos ha'u atu husu tan maibé maun Otto bele responde tiha ona. Ha'u husu fali parte be akadémiku ninian. Oinsá husi parte akadémiku ninian haree kona-ba ita-nia liberdade imprensa, i nune'e mós liberdade espresaun, durante ne'e, ne'ebé la'o iha ita-nia rai-laran ne'e. Di'ak, obrigadu ba pergunta ida-ne'e, interesante loos. Ita haree husi ita-nia progresu dezenvolvimentu média, nia liga kedas ba ita-nia global rating press freedom ne'e. Entaun ne'e, ohin loron ne'e, buat ne'e dala ruma tun sa'e. Tun sa'e tanba nia impaktu barak, ne'ebé ke dala ruma Konsellu Imprensa mós sempre levanta kestaun sira-ne'e. Ha'u fó ezemplu, ita iha 2023, ita iha rating ne'ebé di'ak. 2023. Ita konsege tun husi 10 ba fali 20. Entaun ida-ne'e hatudu katak iha problema balu ke ita liga ba ita-nia prosesu média nia ezisténsia ne'e, dala ruma iha problema balu ke taka dalan iha ne'ebá. Entaun loron, por ezemplu, ita-nia polítiku sira dala ruma limite jornalista sira-nia asesu ba informasaun. Ida-ne'e implika ba ita-nia liberdade imprensa. Dala ruma mós ita-nia komunidade balu rejeita atu fó informasaun ba ita-nia jornalista sira. Parte seguransa mós dala ruma mós hanesan ne'e. Entaun ho buat sira-ne'e, entaun nia implika ba ita-nia prosesu ida liberdade imprensa ne'e. Maibé, média, ha'u haree katak média la rende ho situasaun sira hanesan ne'e. Nafatin hala'o nia misaun oinsá maka atu promove, hato'o informasaun ba sosiedade. Entaun, espera ke ita-nia polítiku sira bele uza média hanesan aspetu pilár haat ne'ebé mais importante ita-nia dezenvolvimentu, ita-nia kontestu nasaun nian, atu fó espasu ba ita-nia jornalista sira atu asesu informasaun ne'ebé ke sira presiza iha kualkér ladu ne'ebé ke sira la'o. Agora, kazu se ita limite sira-nia asesu ba informasaun to'o ba públiku, signifika katak ita mós limite povu nia direitu ba direitu universál ne'ebé ke naran direitu fundamentál ba liberdade imprensa nian ne'e. Entaun, hanoin katak ita-nia sei iha dezafiu kona-ba ita-nia liberdade imprensa ne'e, maibé situasaun ne'e sempre muda. Sempre muda. Muda iha aspetu polítiku, muda iha jestaun média, muda iha dezenvolvimentu, muda iha rekursus umanus. Entaun, ho ida-ne'e dala ruma bele sa'e ou bele tun. Mas espera ke, mezmu ke nia tun sa'e, maibé média la para ho nia funsionamentu informasaun, atu informasaun nafatin ba públiku, garante ita-nia demokrasia ne'ebé ke ohin loron eziste, ida-ne'e ha'u hanoin importante loos. Será ke husi 20 ne'e ita haree katak ba oin nia bele sa'e ka, ou nia bele tun? Entaun, ida-ne'e espera ke, mas ne'e ema hotu-hotu nia kontribuisaun. Sosiedade em jerál, ita-nia polítiku, parte seguransa, média sira rasik esforsu hamutuk para no fim bele hetan liberdade ida ne'ebé ke di'ak, ema hotu-hotu livre asesu ba informasaun, no livre atu hetan informasaun husi ne'ebé. Ha'u hanoin ida-ne'e. Iya. Maun Ote bele aumenta. Hanoin liafuan ida interesante mak ida-ne'e, ema hotu-hotu iha responsabilidade atu defende ranking liberdade imprensa iha nasaun sira. Ita Timor-Leste nasaun ohin dehan, ita 2022, mak ita hetan nivel di'ak loos. Husi 17, 71, depois sa'e ba 17, depois sa'e tan ba 10. Ne'e anunsia 2023. Tinan kotuk 2024, anunsia rezultadu ranking 2023 nian, ita mak tun ba 20. Agora, tinan ida-ne'e, fulan Maiu, dia 3 de Maio, sei anunsia tan rezultadu ranking husi 2024 nian. Kada tinan, tinan ne'ebé ita-nia ekipa monitoring halo, husi Jornalismu Sem Fronteira halo, sira anunsia tinan tuirmai iha loron mundiál liberdade imprensa. Ita la hatene loos ranking hira. Jadi bele aumenta tan ohin loos duni katak la'ós de'it sukat husi liberdade imprensa. Maibé aspetu setór sira seluk, por ezemplu, problema ekonomia. Ne'e sira relasaun ho kondisaun servisu média sira-nian. Por ezemplu, ita iha jornalista balu la simu saláriu, sira voluntáriu de'it, jornalista balu simu saláriu, mas la tuir regra, standar ne'ebé nasaun ne'e implementa. Saláriu mínimu. Sin, ida-ne'e mak sai problema ida ba sasukat husi Reportajen Sem Fronteira ne'e. La'ós sira soroti kona-ba liberdade imprensa. Kona-ba liberdade imprensa, ita-nia angka ne'e kada tinan sempre boot. Liberdade imprensa, kategoria ke liberdade imprensa, ekonomia, seguransa, polítika. Ne'e ketak mak totál ne'e mak hodi deside ita-nia ranking ne'e. Ranking. Ranking ne'e la'ós husi liberdade imprensa buat seluk. Ne'e, hanesan ita, sira disiplina siénsia karik dan disiplina siénsia biolojia, ida-ne'e totál ne'e mak hodi deside. Oh, hanesan akumula hotu, akumula hotu. Dan la'ós, entaun ita Ita hein katak ohin responsabilidade parte hotu-hotu iha Estadu ne'e, iha nia laran, para kontribui ba ida-ne'e. Balu, por ezemplu, fenómenu ita tun dehan, oh, ne'e tun tanba governu la fó oportunidade ba média sira atu livre. Mas governu, oh, ne'e tun tanba jornalista sira la iha kualidade. Loos ka lae, ita hanesan. Entaun, ita hotu-hotu dudu malu sé mak sala loos. Entaun, mai ita hamutuk haree asuntu ida-ne'e, tanba ne'e mak ita koko nafatin atu média sira kontribui esforsu, labele sente, hanesan ohin labele sente ki'ikoan, espíritu atu avansa matan labele. Kontinua nafatin, kontinua nafatin, tanba ita-nia kontinuasaun espíritu atu dezenvolve liberdade imprensa ne'e mós sasukat ida. Sin. Bele desde ke sira kiak, desde ke sira-ne'e jornalista sira iha espíritu ne'e, valór mós bele aumenta tan ba ita, ya. Sin, maibé ha'u hakarak husu tan, tanba hanesan ohin mensiona katak uluk ita hetan iha ranking 10, maibé ikus mai ita tun fali ba iha 20 ninian. Ne'e, karik bele hatene nia kauza prinsipál ne'e saida loos? Kuandu ita husi liberdade imprensa, ne'e ita hatene iha kauza balun, por ezemplu, tinan 2023, ita-nia jornalista sira balun PSIK bolu ba hatán. Ministériu Públiku bolu balu ba halo investigasaun. Ya, buat ida-ne'e la di'ak kuandu ne'e investiga relasiona ho produtu jornalístiku. Ne'e labele. Tanba nia prinsípiu mak ne'e, buat sira ne'ebé mak tanba produtu jornalístiku labele halo investigasaun direta hanesan ne'e. Ita só bele bolu jornalista kuandu iha desizaun iha tribunál, dehan bolu jornalista atu mai fó sasin, ne'e foin bele. Ita-nia iha prátika la. Mas ne'e ita mós labele dehan buat ne'e aat loos. Tanba ita-nia sistema legál iha Timor-Leste hanesan ne'e ona, entaun ita tenke la'o tuir. Maibé ita haree rezultadu ikus, desde ke sira bolu ema na'in hira, la iha jornalista ida ke konsege tama iha kadeia. Ida-ne'e mós sinál pozitivu ida ba ita. Entaun ida-ne'e sai be challenge ida ba liberdade imprensa iha Timor-Leste, ya, oinsá mak be kontinua hadi'a. Asin, públiku ita mós hatene katak, maun Otélio Ito, Ote, aleinde hanesan na'in ba kompañia média Timor Post, nia mós hanesan prezidente Konsellu Imprensa. Ne'ebé ha'u iha perguntas, hanesan prezidente Konsellu Imprensa, ne'ebé mós durante ne'e, ne'e ita hatene ne'ebé Konsellu Imprensa nia papél ida mós hodi halo monitorizasaun ba iha obra jornalizmu, jornalístiku ninian, ne'ebé durante ne'e la'o. Oinsá husi parte Konsellu ninia monitorizasaun ne'ebé halo kona-ba produtu ne'ebé husi média sira prodús durante ne'e, liuliu ba Timor Post ninian. Di'ak, obrigadu. Loos duni, ha'u iha Konsellu Imprensa reprezenta órgaun komunikasaun sosiál ka reprezenta média sira iha ne'ebá. Tanba ne'e, ha'u iha koñesimentu uitoan atu ko'alia kona-ba oinsá média iha Timor-Leste nia lala'ok, liuliu relasiona ho produtu jornalístiku. Iha Konsellu Imprensa ita iha diresaun ida atu halo monitoring no analiza ba konteúdu jornalístiku sira. Ne'e ita halo bazeia ba lei. Tanba Konsellu Imprensa nia kompeténsia ida mak garante implementasaun Kódigu Étika Jornalista. Entaun, diresaun ida-ne'e servisu ba ida-ne'e, monitor produtu jornalístiku sira, nia atu mai husi plataforma dijitál, mai plataforma televizaun, rádiu, ka jornál, ita halo monitoring ba nia. Se karik ita haree konteúdu jornalístiku balu mak la la'o tuir ona nia koridór Kódigu Étika Jornalista, ami sempre fó xamada atensaun ba média liuhusi karta ida ami bolu notifikasaun. Karta notifikasaun ne'e ami fó ba média sira atu hadi'a sira-nia an, la'ós atu fó sala ba sira atu lori ba tribunál, ne'e hanesan alerta ida ba sira atu bele hadi'a. La'ós atu julga? Ne'e la julga sira-nia sala tomak, ami julga de'it konteúdu ida, iha notísia ida, tanba la la'o tuir Kódigu Étika Jornalista, ami mós temi kedas iha ne'ebá, se ita notísias ne'e, ita sai tiha ona husi koridór Kódigu Étika Jornalista númeru hira. Ne'ebé, ha'u hanoin, ha'u bele dehan Timor Post mós hetan notifikasaun dala barak kona-ba konteúdu jornalístiku, i inísiu média sira hotu kuaze protesta Konsellu Imprensa kona-ba notifikasaun ida-ne'e. Loos. Dehan fali Konsellu Imprensa hanesan fali polísia ba média, Konsellu Imprensa hanesan fali Ministériu Públiku. Maibé ami sempre informa ba sira, Konsellu Imprensa nu'udar órgaun reguladór. Tanba ho órgaun reguladór ne'e mak ami kompeténsia atu regula duni mekanizmu sira atu prodús notísia ba públiku iha ita-nia prátika loroloron. Iya, konforme husi ita-boot sira ne'ebé rezultadu monitoring ne'ebé halo durante ne'e ne'e, iha ka lae média ne'ebé maioria komete iha be erru sira ou komete iha, ita bele dehan hanesan ohin mensiona katak ida ne'ebé ninia produtu ka ninia konteúdu ne'e ne'e komete sala barak liu. Ya. Ami seidauk sura hotu, agora ekipa la'o hela. Importante mak ne'e, kuandu média ne'ebé hetan notifikasaun dala tolu, ka jornalista ne'ebé hetan notifikasaun dala tolu, nia sei hasoru fali sansaun ida tuirmai, dada fali nia karteira profisionál. Oh, ya. Se nia sala todan, ami tenke dada nia karteira profisionál, no hapara nia servisu nu'udar jornalista, kuaze fulan 12. Maibé ida-ne'e ami seidauk to'o. Ami ema notifikasaun de'it ba jornalista sira, ya. I ikus liután, se todan liután, média kona koima. Nia tenke selu tanba nia kontraprodutivu ho kódigu étika ou ho lei komunikasaun sosiál. Ne'e dala tolu, bainhira komete dala tolu. Bainhira komete dala tolu, ya. Nah, kuandu bele selu koima karik ne'e hira, tuir lei? Ya, lei, ya, regula buat barak. Ida, por ezemplu, se la entrega fali karteira profisionál tanba nia la hala'o ona knaar nu'udar jornalista, o selu entre 250 até 1000 dólar. Wah. Mas se buat seluk bele selu to'o 5000 dólares. Ne'e, mas ne'e pesoál jornalista ou ne'e kompañia? Depende sala ne'ebé nia mai. Se pesoál jornalista signifika relasiona ho notísia. Se kompañia berarti relasiona ho buat seluk. Buat seluk. Ya, buat ruma ne'ebé tenke fó ba kompañia duni. Por ezemplu, nia rejistu iha Konsellu de Imprensa. Nu'udar meius komunikasaun sosiál ida, plataforma, portál, jornál, ka televizaun. Nia la publika notísia loroloron iha nia plataforma ne'e, iha nia jornál la iha. Maibé nia mosu beibeik iha média sosiál. Nia dehan nia jornalista, nia média. Ne'e labele. I ami foin semana kotuk, ami hasai tiha ona notifikasaun ba média kuaze haat ka lima. Tanba kleur tiha ona sira la publika notísia iha sira-nia plataforma, maibé sira rejistu tiha ona, hetan tiha ona sertifikadu rekoñesimentu husi Konsellu de Imprensa, ka husi Estadu, nu'udar meius komunikasaun sosiál. Entaun, ami alerta ona ba sira, favór ida fila fali prodús notísia, ami fó ba fulan tolu. Fulan tolu. Se fulan tolu la iha ona notísia, la tuur tan oin ba públiku, entaun sei iha problema uitoan ba nia ezisténsia nu'udar meius komunikasaun sosiál. Iya, tanba ita hatene be iha média balun mós durante ne'e, mezmu ke hanesan ohin be maun Otto mensiona, mezmu ke sira rejistu hanesan média nasionál ida, maibé ikus mai sira-nia produtu jornalístiku ne'e ne'e la iha fatin ida hanesan be website karik, tenke be upload iha website, ou balu upload iha be Facebook, média sosiál. Tanba ne'e média sosiál, média sosiál ita labele be konsidera ne'e hanesan média, meius komunikasaun sosiál. Meius komunikasaun sosiál. Agora ida-ne'e oinsá husi parte be Konsellu Imprensa nian? Ida-ne'e mak ohin ita dehan katak iha lei só regula de'it, ka fó kompeténsia de'it ba Konsellu Imprensa atu superviziona meius komunikasaun sosiál ne'ebé ho plataforma portál, jornál, rádiu no televizaun. Loos. Ida konvensionál. Konvensionál. La temi ne'ebá dehan superviziona meius komunikasaun sosiál iha Facebook ka YouTube. La temi. Maibé média sira, sira prodús notísia, halo siaran, sira husu Facebook, YouTube, ajuda atu bele publika sira-nia konteúdu, nu'udar parte ida marketing ba sira-nia média, bele. Maibé nia akun tenke uza nafatin naran husi plataforma orijinál. Por ezemplu, Timor Post, iha Facebook mós tenke Timor Post, YouTube mós tenke Timor Post. Timor Post. Ne'e para ita, nia ekipa monitoring, superviziona karik, sira bele hatene. Por ezemplu, sai sira la konsege lee jornál, sira haree de'it iha YouTube ou haree de'it iha Facebook. Pois, oke, notísia ne'e iha YouTube iha, jornál iha, Facebook iha, haree took nia jornál iha. Nah, se iha jornál la iha, pasti catatan ida. Iya. Entaun, ami labele monitoring ne'ebá, depois hasai fali paresér mai plenária Konsellu Imprensa, atu ko'alia dehan Timor Post iha notísia Facebook, ne'e labele. Ya. Oke. Ita fila fali, ita tama ona ba sestaun ikus ne'e nian. Maibé molok ida-ne'e ha'u hakarak Husu, nafatin husu, tanba na'in ne'e tenke ko'alia barak liu. Ita-nia mehi ka esperansa ba iha be Timor Post iha tinan hirak mai tan? Tanba semana sira tuirmai ita selebra ona tinan 25. Ita-nia mehi ba oin, aumenta tan tinan 25. Para bele sai tinan 50. 50, loos, ya. Nu'udar média, ita hakarak atu kontinua marka nia prezensa iha komunidade nia leet, forma karakter sidadania, forma opiniaun públiku, halo debate públiku, atu ita-nia sidadaun sira kontribui di'ak iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Ida-ne'e mak importante tebes, no ikus ita hotu-hotu tulun ita-nia Estadu haburas demokrasia, tanba ita-nia rai garantidu kedas iha nia Konstituisaun RDTL artigu 41, garantidu, ita-nia líder nasionál sira ne'ebé agora sei moris, mós garante sira-nia an tiha ona dezde tempu luta ba ukun rasik an nu'udar jornalista mós. Ya. Ba Señór Miguel ninian, hanesan dosente, akadémiku, reprezenta be parte akadémiku ninian, ita-nia esperansa no ita-nia rekomendasaun ba liuliu ba iha média Timor Post ninian mak saida? Di'ak, ha'u-nia esperansa ba média Timor Post, espera ke ho 25 anos, semana oin kompleta 25 anos ne'e, bele kontinua sai matan, sai tilun, sai ibun ba ita-nia sosiedade em geral, liuliu ba povu, no mós ita-nia ukun-na'in sira, no mós sosiedade sivíl, atu ema hotu-hotu livre, ema hotu-hotu disponivel, ema hotu-hotu hetan sira-nia direitu ba asesu ba informasaun. Espera mós, ami-nia esperansa mós, ho 25 anos nia ezisténsia, ho tinan sira tuirmai, Timor Post bele sai média ne'ebé di'ak liután, ho nia konteúdu ne'ebé ema hotu-hotu bele asesu di'ak, fasil, i ho konteúdu ne'ebé ema bele asesu iha kualkér ladu, iha mundu tomak bele asesu, tanba iha média online. I espera mós katak ho rekursu ne'ebé Timor Post iha, bele kontribui di'ak liután ba konteúdu ne'ebé di'ak, konteúdu ne'ebé mais kualidade liután, bele forma liután ita-nia kualidade sidadania iha Timor-Leste atu kontribui ba ita-nia aspetu dezenvolvimentu. Ami-nia rekomendasaun, konsolida iha ita-nia redasaun, konsolida mós ita-nia rekursu sira atu bele kompete ho média seluk, nune'e públiku bele sente katak prezensa Timor Post nian ho informasaun ne'ebé mais kredivel, balansu, la kontra kódigu étika, informasaun ne'ebé bele garante ema hotu nia asesu iha Timor, no mós iha mundu tomak. Oke. Liafuan ikus. Ha'u-nia liafuan ikus. Liga ho aniversáriu Timor Post ba 25 anos ninian. Parabéns ba Timor Post, ba ekipa tomak, liuliu ba fundadór sira ne'ebé kontinua eziste, i fó moris ba média Timor Post. Espera ho ita-boot sira-nia kontribuisaun, Timor Post sei sai di'ak, sai furak liután, marka prezensa ne'ebé diferensa iha sosiedade. Maun Ote. Mós hanesan, hato'o parabéns ba fundadór sira hotu, parabéns ba ekipa tomak iha Timor Post, desde inísiu até agora. Ami agradese ba sidadaun hotu-hotu ne'ebé asesu ba Timor Post, informasaun ba Timor Post, kontribui dezenvolve Timor Post ne'ebé sai boot hanesan ohin loron. Ami husu deskulpa, karik tinan 25 iha buat ruma ne'ebé ami prodús no publika iha públiku ladún di'ak iha ita-nia sosiedade. Ami kontinua husu atu suporta ami ba tinan sira tuirmai. Jornalista sira, paixaun mak importante, la'ós pozisaun mak importante. Di'ak, obrigada. I ita-nia dada lia iha momentu ida-ne'e, iha edisaun ida ohin. To'o ona nia rohan. Dala ida tan obrigada, agradese ba señór na'in-rua, señór dosente, Prof Miguel Gonçalves, no mós señór Otélio Ote, hanesan na'in ou hanesan sósiu ba média Timor Post, i hanesan mós be prezidente Konsellu Imprensa. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho ita-nia bainaka na'in-rua iha programa Bainaka Espesiál, iha ámbitu aniversáriu Media Timor Post ne'ebé tinan ne'e kompleta ona 25 anos. I hanesan ohin ita-nia bainaka na'in-rua mós ko'alia tiha ona katak nafatin dezenvolve an, i liuliu ba iha parte redasaun, liuliu ba jornalista sira. Jornalista labele baruk atu lee, labele baruk atu haree informasaun iha media sira seluk, ho nune'e maka bele aumenta liután ita-nia koñesimentu, aumenta liután ita-nia matenek, i tanba laiha ema ida matenek se kuandu nia la dezenvolve ninia an. Mezmu ke ita bele tuir formasaun barbarak, maibé kuandu ita rasik laiha vontade atu dezenvolve an, maka ita labele aprende buat ida. I parabéns ba Media Timor Post, ne'ebé eziste ona 25 anos. I no mós parabéns ba staff hotu, ne'ebé fó ona kontribuisaun ba iha media ida-ne'e, fó ona sira-nia dedikasaun tomak ba iha media ida-ne'e. Espera katak ba futuru Timor Post bele di'ak liután, tanba ne'e ita presiza unidade, tim presiza sólidu, hodi lori Timor Post ba futuru ida ke di'ak liu. Hamutuk ho ha'u Lita Zibolita, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o agradese wa'in.